Panasonic seria K Kosmos, co? To nie jest realne, ale na 2 pętlach w tym momencie. COP 15-25 jak dla mnie rekord. No i tak wygrzewamy. Zasilanie 22, delta między zasilaniem i powrotem 5 stopni, więc powrót 17. I idziemy sobie. Pierwsza sekcja i ostatnia sekcja. Bo ja zawsze tak robię, żeby grzać całą belkę, a później otwierać po kolei następne pętelki. No i jeszcze drugi rozdzielacz, także jest co robić. No nie omieszkałbym też oczywiście pokazać Wam na zewnątrz, jak to wygląda. Sorry za rusztowanie. Cisza, spokój.